شوفوا بلادنا كي دايرة ما شاء الله، بحر كي هذه. Dommage si c'était pas une frange تاع la population جاية. شوف éducation nulle. شوف société كل وقيس اللي باش ينجم يقلبها غير في يديه، c'est pas lourd كده في poubelle. Mais malgré ça بلادنا الله يبارك ما شاء الله. Vers la montagne des Lions. شوف اليوم c'est le samedi 21 janvier 2023، c'est le premier mois تاع المشتى. طاحت النو les 2 derniers jours، même اليوم راهي في ال centre و l'est راهي النو الثلج. الله يبارك، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. La forêt راهي بدات، ça commence à revivre، la couleur راهي تبدل، النحلة راهي تدور بيا، le calme، الحمد لله يا ربي، الله يدومها نعمة. الطريق هادي راهي مبلعة. Bon، هادي الطريق c'est un détour تاع vers هادي، c'est la route je pense côtière تاع la route numéro nationale numéro 11، تروح منا حتى l'Alger الشرق، تخرج à peu près في رايس حميدو. مش عارف على ما راهيش opérationnelle، je sais pas. كانت محلولة واحد الوقت، mais راهي كاملة normalement. ايه، شحال جبدنا في الجبل القاهري يا خويا، كنا نروحو le pic منا كاع vers le sommet، vers droite، نستغلو في الطبيعة، نقعدو des fois، نقعدو presque des fois une semaine، des fois 15 jours، ça dépend، 3 jours. Et on a passé de bons moments. L'air pur, le calme, بزاف les avantages par rapport à la ville. الحمد لله. Ça c'est moi. Ah. C'est calme، كاين شوية الريح. الحمد لله يا رب.